Kuv nyuam kuv los nug tias saib koj txiav txim siab tias yog koj twb tsis tau txais cov nyiaj kws 100 txhiab ntawd ces koj veev thaum mas pab kom tau yeej tsis ntshai ne qhov no. Kom ces sawv daws kom mas nej hais nej tuaj hais zoo ces kuj paub xwb mas nej twb tsis kav tuaj, niam twb tsis kav tuaj txog tsev hais kuv hlo, ib pom ces niam tsawm tsawm, ib pom niam tsawm xwb, niam twb tsis kav tuaj txog tsev hais kuv ne. Kuv yog ib tug niam tais txawm kuv txib qaib txib dej los kuv yog niam tais tuaj txog kiag hauv tsev hais ces kuv paub xwb. Kuv tsis yog tus ruam ces tsis ntse, tuaj txog tsev hais ces kuv paub xwb. Ib ncaim mus dua tias tus niag dua tshaj tias ib tug tsiaj ces muaj plaub tes taw ces kuj txawj ntog no os. Kuv niam pom tsiaj txhuv puas txawj ntog mas kuj txawj ntog no os. Ib tug neeg ua neej nyob hauv ntiaj teb na ces tus leej twg twb kuj muaj kev txhaum, leej twg twb txawj yuam kev. Ces tej ko tias hais tas los lawm tej qub tej ces peb leej twg twb chim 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 los na, tab sis qhov ntawd muab tso tseg rau. Tsis yog txheeb neej, tsis txheeb neej kwv neej tij, tsis txheeb neej ciaj caj ceg no, kuv kuj, yog tias lwm qhov no kuv kuj tsis hais thiab kuv kuj tsis qhia rau nej ne. Kuv hais tseeb tseeb, tsis yog txheeb neej kwv tij caj ceg yaj no ces kuv kuj tsis hais rau nej mas. Lawv ua ntawd mus rau tus nab laj kom tau ntu nej, yuam nej mus na ces nej tsis txhob ntshai hlo. Yog nej ntshai mas tsis tau no, nej tsis txhob ntshai hlo na. Nej tsis ntshai thiaj tau, yog nej ntshai mas tsis tau na. Lawv ntu tias nej tsis ua no kuv tseem muab nyiaj npaum na rau nej na, mas nej nyob twj ywm na, nej yuav tau na no mas. Thaum koj yus ib txwm ntshai yus xav tias nyiaj li kuv tsis ua lawm, ntshai lawv ho muab nyiaj kuv thiab no mas. Thaum koj mas tas li ntawd xwb na, lub tswv yim mas tas li ntawd xwb na, luag ntu tau ntawd na. Tab sis yus cuaj kaum yus tsis ntseeg no yus ua ib vaj ib, mus ho mus hais ho hais ntag. Qhov no yuav kom tau mas txawm yog qhov niam tij tsis kom, niam tij zov kab los yog niam tij tsis zov kab mus kom xwb, yog kom peb kom no ces kuv ntseeg tias niam yeej tsis kom lawm, tab sis yog niam tij kom no ces niam tij, qhov tias niam tij tsis paub tsis tso luag nta mus, qhov no niam tij los kom ces peb sab no peb mam li tus ua pab ua npaj tseev, ces niam tais sab niam tais tus pab ua npaj tseev, qhov li no xwb. Kuv yog niam tais kuv twb tsis paub, kuv nyob tsev nws poj niam, txiv hlob tseem nyob tsev thiab nws mus tom tsiab nws los seb nws hais li cas thiaj paub xwb. Tej nyiaj tej yus tsis tau hlo los tsis tau hlo tiag, tej kom nws mus lawm yus tsis paub los tsis paub tiag. Hais tseeb luag ntu mus lawm, luag ntu mus lawm tiag tiag, tsis paub ua niam ua txiv tsis paub no. Kuv haj mas niam cov lawv tsawm kuv tias yog vim hais tias yog lawv mam tswv qaug zog lawv ua tsis tau, tias yus ua qhov twg qhov twg no ces tsis paub, tsis paub, yus tsis paub los tsis paub tiag tiag.